Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба далахәын Аҟәа аҳабла ҿыц аҟны аспорттә дәы аартра. Аԥсны аҵара аминистр Хана Гәынба длыдылкылеит ԥсшьара иааны иҟоу адырраҭара «Умники и умницы» автор, амҩаԥгаҩ Иури Вяземски. Гәдоуҭа имҩаԥысит еицырдыруа аурыс поет Александр Пушкин имшира аҳаҭыр азы алитературатә хәылԥазы. Аҟәа аҳабла ҿыц Аргәын 18 аҭыӡҭыԥ аҿы иаатит аспорттә дәы. Уи аргылара алыршахеит Краснодартәи атәылаҿацә иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны. Ари аҭыԥ ҿыц аартра даҭааит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Ашьапылампыл, анапылампыл, стритбол уҳәа ҳаамҭа иақәшәо аспорт дәаҟны аҿар аџьџьаҳәа аамҭа рхыргартә, маха шьахала иӷәӷәахартә аҭагылазаашьа роуеит. Ари обиект аартра хҭыс дууп изызҳауа абиԥара рзы, ахәыҷқәа гәырӷьаҵәа адәы раԥхьатәи аԥышәара иахрыжьуеит. Ҳара ианҳарҳәоз даараӡа ҳгәырӷьеит. Иаҳгәаԥхоит абри иаадыртыз ашьапылампыл ахәмарра азыҳәан, абаскетбол азыҳәан. Уара иарбан спорт хкы иаҳа иузааигәоу, џьарак? Ашьапылампыл. Аргәын 18 аҭыӡҭыԥ аҿы аспорт дәы аргылара иалагеит жәабран мзазы. Ари Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵаз ҳамҭоуп. Аҭыԥантәи анхаҩцәа ражәақәа рыла, уажәшьҭа ргәы ҭынчуп рхәыҷқәа аамҭа ахьырхырго аҭыԥ ашәарҭара ахьацым. Зегь рыла агәырӷьара ацуп. Ҳхәыҷқәа, ҳмоҭацәа зегьы игәырӷьо абарҭ аҿар рзоуп ҳаԥсы зҭоу. Ҳхәыҷқәа ианакәызаалакгьы ихараны ицон, ихыҟаз ҳзымԥшаауа. Аха уажәы ҳааигәара иҟоуп, ахәыҷқәа зегьы реизоит, даараӡа иҭабуп. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба аспорт дәы дахәаԥшит, уаҟа аамҭа зхызгоз ахәыҷқәа аҭыԥ ҿыц шыргәаԥхо дразҵааит, дара аспорттә мыругақәа рхархәашьа шырдыруа идырбеит. Молодец. Нравится комплекс? Тяжело? Использовали самые качественные материалы, самые лучшие технологии, которые нам известны. Также по запросу жителей этого района сделали дополнительное благоустройство, то есть делали действительно от души, искренне, не на галочку. И я надеюсь, что это придаст дополнительный импульс для развития в целом и спорта в Абхазии, да, сделает спорт более доступным для детей, для жителей. Хотел бы поблагодарить тех, кто реализовал этот проект. В первую очередь, конечно же, этого не могло случиться без поддержки руководства Российской Федерации. Сгәы иаанагоит, ас еиԥш иҟоу акомплексқәа иҵегь аизҳара ԥыҭк азаҳуароуп. 12 комплекс ҟарҵоит, уа ари амчыбжь иҭагӡаны ахыркәшара иазнеиуеит, егьырҭ иаанхаз быжьба, урҭгьы ари амза нҵәаанӡа ҳалгоит. Ас иҟоу акомплексқәа акраҵанакуеит аргылара. Иҟазҵаз, ихылаԥшыз зегьы идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәаҳҳәап. Ари аспорттә дәы Аҟәа ақалақь ахадара абаланс иқәыргылоуп, уажәшьҭарнахыс иара ахылаԥшра рнапы иануп. Это очень важное событие. Здесь, в таком густонаселённом микрорайоне, очень много детей, которые действительно нуждались в таких площадках. Мы, как администрация города Сухум, благодарим коллег из Российской Федерации. Принимаем объект, качество на высшем уровне, значит, принимаем на баланс, и дальнейшая эксплуатация и обслуживание объекта тоже за администрацией города Сухум, будем бережно эксплуатировать. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иусутә план аҳәаақәа ирҭагӡаны убасгьы даҭааит акаҭран ақәҵара иахьаҿу Гәымсҭатәи амҩа. Уаанӡа араҟа аԥхынра цәгьала асаба гылон, аӡынра аҳәынҵәа еизон. Ааигәа-сигәа инхо, изныкымкәа аҳәара ҟарҵахьан рус иахаҵгыларц азы. Убас дара ашәҟәы рҩит Аԥсны Жәлар Реизара адепутат аҩбатәи алхратә ҭыԥ хада зыдҳәалоу Асҭамыр Герхелиа ишҟа. Апроблема Аԥсны Ахада иҿынӡа инеиган, убри алагьы рашәарамза 5 рзы ихацыркын Гәымсҭатәи амҩала акаҭран ҿыц ақәҵара. Аусурақәа мҩаԥнагоит Аԥсны акапиталтә ргылара аусбарҭа. Проводим капитальный ремонт улицы Гумистинская. Общая квадратура улицы составляет 4700 квадратных метров. Лимит финансирования составил 9 миллионов 800 тысяч рублей. Работы были начаты 5 июня, срок завершения планируется на 11 июня. Аԥсны Ахада Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школ даҭааит, араҟа арҵаҩратә еилазаара дырԥылеит, аԥышәарақәа рымҩаԥысшьа еиликааит. Бадра Гәынба аргылаҩцәа адҵас ириҭеит ашкол ахаҿра еиҭашьақәдыргыларц. Оказывать содействие по восстановлению, капитальному ремонту фасада, внешнему облику. А все остальные вопросы, которые актуальны, распишите, дайте нам знать, чем мы можем быть полезны для школы. Тем более для моей родной школы, которая получилась. Ҭабуп, да, аманшәалара, ақәҿиара дуқәа. Очень приятно, конечно, родную школу вы не забывайте, это, да, мы так знаем. Спасибо. Так, ну, у нас в этом году выпускников 55, это 11-е классы. К сожалению, в этом году у нас нет медалистов, но на следующий год у нас будет, дай бог. Убасгьы Аԥсны Ахада Аиааира 30 амҩаҟны аспорттә дәы даҭааит, уи аҭагылазаашьа уаргәырӷьартә иҟаӡам. Убри инамаданы аиԥылара алахәылацәа рнапы ианиҵеит аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа азгәаҭан ирымазарц. Распланировать её, эту территорию, по площадкам, и тренажёрная площадка, и сохранить историю с футбольным полем. Если получится как-то развить и баскетбольную секцию как-то сюда добавить. Это можно на одной площадке такую универсальную сделать. Да, да. Баскетбол, мини-футбол. Да. И, конечно, закрыть территорию. Да, надо будет обязательно закрыть. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Москвеи Москватәи аобласти рҟынтәи 150-ҩык аспортсменцәа Аҟәаҟа иааит аҽазыҟаҵарақәеи иара убас Гьаргь аиааирагаҩ изку Таитәи абокс азы атурнир аҽалархәреи рзы. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Таитәи абокс азы аҽазыҟаҵаратә уада ҿыц даҭааит. Уаҟа имҩаԥган арҽеиратә усурақәа. Ҳтәылаҿы рацәак зхымҵуа аспорт хкы иахьа қәҿиарала аус аура иаҿуп. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо атаитәи абокс рҽазыҟарҵоит 400-ҩык инареиҳаны аспортсменцәа ҿарацәа. Дара иахьа аҳәаанырцә иалкаау аиндаҭларақәа рҿы ҟазарыла иқәгылоит. Аԥсны атаитәи абокс афедерациа иахәҭоу аҽазыҟаҵарақәа реиҿкааразы иманшәалоу азал рымамызт, аԥшра мацара угәы ахнаршәон ари аспорт хкы агәыбылра акразы. Аха аҳәынҭқарра ацхыраарала зегь аҭыԥ ахь инеит. Азал иаанахәеит аспорт хаҿра. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба даҭааит уи ахаҿра ԥшӡа блала абаразы. Большое спасибо за такой прекрасный зал. Администрацию города Сухума хочу поблагодарить, Тимур Михайлович, спасибо вам большое. Ребята с Горстроя, Астамур, вам большое спасибо, всё вовремя сделали. Ребята очень рады, очень довольны. На сегодняшний день, в данный момент у нас находятся ребята из Московской области, Серпухова и с Подольска. Приехали к нам на учебно-тренировочные сборы. Первый этап работы мы тут уже провели, остается нам делать второй зал, душевые, раздевалки. Сегодня вот такие вот условия уже у спортсменов есть для того, чтобы они сборы и так далее. Отлично. Сгәы иаанагоит, ас еиԥш иҟоу аус аизырҳара ихәыӡаны ҳнапы алаҳкроуп, хымԥада, алҵшәас ииуа убриоуп, ҳҿар ргәабзиара азҵареи, ҳара Аԥсны анҭыҵ ҳцәырзго аспортсмен азыҟаҵара аганахьалагьы уигьы даара хәарҭа бзианы иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Атаитәи абокс афедерациа аус ауеит 2016 шықәса раахыс, хәҩык инреиҳаны аспорт азҟаза ҳәа ахьӡқәа роухьеит. Шьҭарнахыс азал иалнаршало рацәоуп. Арҭ амшқәа рзы Москвеи Москватәи аобласт рҟынтәи Аҟәа иаҭааны иҟоуп 150-ҩык таитәи абокс азы аспортсменцәа. Дара аҭыԥан имҩаԥыргоит аҵаратә ҽазыҟаҵаратә курсқәа. Таитәи абокс азы Гьаргь аиааирагаҩ изку атурнир рхы аладырхәраны иҟоуп. У меня папа боксом занимался, перешло от него. Хорошо работаю в скруте. Да, выигрывала. На соревнованиях в Новокосино второе место. Меня зовут Тигран, приехал я из города Серпухов. Я занимаюсь 3 года, у меня успехи, я уже стал чемпионом России пока один и призер Евразии. Второе место. Атаитәи абокс афедерациа шьҭарнахыс иаҳагьы ргәы ацԥыҳәаны ахәыҷқәа азыҟарҵалоит. Ахәыҷқәа ракәзар, даргьы есымшааира аринг ахь иқәларц рҭаххалашт. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Алиас Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиустициа абжьгаҩ Алиас Ҭраԥшь Аԥсны апрокурор хада ихаҭыԥуаҩс икандидатура ашьақәырӷәӷәаразы апрокурор хада Адгәыр Агрба Аԥсны Жәлар Реизара ашҟа ажәалагала ҟаиҵеит. 2013 шықәса раахыс Аԥсны апрокуратура иаҵанакуа аусбарҭақәа рыҟны аус иуеит. 2019 шықәса рзы апрокуратура хада аҭҵааратә усбарҭа апрокурорс дҟаҵан. Иара уи ашықәс инаркны иахьа уажәраанӡа Аҟәа ақалақь апрокурор хада ихаҭыԥуаҩыс аус иуан. Аԥсны аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа длыдылкылеит арҭ амшқәа рзы Аԥсны аԥсшьара иааны иҟоу адырраҭара «Умники и умницы» автор, амҩаԥгаҩ Иури Виаземски. Иара иазгәеиҭеит Аԥснынтәи адырраҭара зҽалазырхәуа ахәыҷқәа азыҟаҵара бзиа шрымоу, насгьы рааӡара џьоушьаратә ишыҟоу. Аиԥылара мҩаԥысит аиҩызареи аԥхарреи иаҵаны. Аиԥылара ахыркәшамҭаз аҵара аминистрра ахьӡала Виаземски аҳамҭа гәаларшәагақәа ирҭеит. Телепроект, ведущим которого вы являетесь на протяжении долгих лет, мы очень внимательно за ним следим. Действительно, этот телепроект является важным, нужным, эффективным инструментом для поддержки талантливой молодёжи, талантливых учащихся наших школ. За всё это время я представляю, какое количество одарённых детей было выявлено благодаря данному телепроекту. Москва инхо Евгени Погорелов мҽхакы ҭбаала арҩашьыгатә маҭәашьарқәа алаирҵәон ҳәа Аҟәа даанкылоуп. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. 49 шықәса зхыҵуа Погорелов идырбалеит амефедрон згәылаз 37 еилаҳәара. Иҭел аҟны иԥшаан аҵәахырҭақәа ахьыҟаиҵоз афото-видео ҭыхымҭақәа. Ҳреспубликаҿы имҩаԥган еицырдыруа аурыс поет Александр Пушкин имшира аҳаҭыр азы алитературатә хәылԥазқәа. Урҭ руак мҩаԥысит Гәдоуҭа ақалақь аҟны. Урыстәылеи Аԥсни ркультуратә еимадарақәа рырҭбаара хықәкыс иамоуп абарҭ амшқәа рзы ҳреспубликаҿы имҩаԥысуа акциа. Убас Гәдоуҭа ақалақь аҟны имҩаԥгаз ахәылԥаз аҟны еиқәшәаз аҿар аԥхьон аурыс классикцәа Александр Пушкин, Сергеи Есенин, Антон Чехов, Ольга Бергольц рҩымҭақәа рцыԥҵәахақәа. Абри апроект сынтәа раԥхьаӡа акәны Аԥсны аларҵәаразы ашьаҿа ҟаҵан. Абри атәы лҳәеит ҳара ҳзыҿцәажәаз уи анапхгаҩы Милена Богданова. Надеемся, что это будет ежегодный опыт, возможно, в разных городах республики. Но нам было очень приятно, в том числе, что сегодня прозвучали стихотворения местного поэта Дмитрия Жиба, который пишет на абхазском языке, декламирует. Это очень важно для популяризации местных поэтов и для сохранения языка, абхазского языка. Ҳара иара убас ҳиҿцәажәеит асахьаркыратә литературахь раԥхьатәи зшьаҿақәа ҟазҵо Дырмит Жиба. Сара даараӡа бзиа избоит апоезиа. Еиҳараӡак саҿыԥшуан аԥсуа поезиа, еиҳараӡак Рушьбеи Смыр иажәеинраалақәа, избан ҳҳәозар, иажәеинраалақәа рҟны еиҳараӡак иубарҭоуп Аԥсны, аԥсуара, аурыс поезиа аганахьала Александр Пушкин иажәеинраалақәа бзиа избоит, ипоезиа аганахьала. Сара саныхәыҷыз инаркны саԥхьон урҭ, еиуеиԥшым аиҭагарақәагьы мҩаԥызгон. Даараӡа сгәы иахәоит иахьатәи апроект, алшара ҳанаҭеит араҟа ҳаԥхьарц ажәеинраалақәа аԥсышәалагьы, иара убасгьы аурысшәалагьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа драматә театр иқәнаргылоит аспектакль ҿыц «Аџьаз иалоу ҭыԥҳацәоуп». Уи аԥхьарбара мҩаԥысуеит рашәара 10 асааҭ 19 рзы. Ихадоу ароль налыгӡоит Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи зҽаԥсазтәыз артист, адраматә театр анапхгаҩы Хьыбла Мықәба. Аспектакль арежиссиорс дамоуп Мадина Аргәынԥҳа. Аԥхьарбара аҟынтәи анҵамҭа шәыдаагалоит уаҵәтәи ҳҭыжьымҭаҿы. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, аҩаша рашәара 10 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк ашәшьы хылоит, ақәа алеиӡом, уахынла ашьыжьҭыԥқәак рҿы анаҟә хылоит, уахынла 14-19, ҽынла 23-28 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 21 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ.